У сэнсе, не кожны мае такія галасавыя дадзеныя. А вот можна было б нам пагаварыць на гэту тэму. Ёсць і Пагоня, мы выйдзем шчыльнымі радамі, Магутны Божа, і спецыяльна яшчэ напісаныя некаторыя, дарэчы, харошыя. Вот Някляеўскі, гэта, ім Ну, сама. не, я ведаю. Ну, добра. Так вот, можна было б абмеркаваць гэтую усю праблему, якая ўзнікае. Бо гімн Беларускай Народнай Рэспублікі — гэта «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». І прапанова такая вот наша была ў Вярхоўным Савеце, каб «Мы выйдзем шчыльнымі радамі» зрабіць гімнам Рэспублікі Беларусь. Вось. Але калі мы гэта абмяркуем, то мы будзем абмяркоўваць тэксты, мелодыі, навучымся спяваць. Правільна? Таму што, но вы, конечно, гэта не можаце памятаць. Калі пачыналася рэвалюцыя нацыянальная ў 89-88 годзе, то мы трымалі вялікую такую, ну, лучнасць з прыбалтыйскімі краінамі. Мы пастаянна да іх ездзілі. Так вот, у іх гэта была спеўная рэвалюцыя. Яны збіраліся па 100 тысяч асоб. І ўсе спявалі, усе адно ў адно спявалі народныя эстонскія ці там латышскія песні. І ўсе ведалі, усе ведалі. Вот гэтым, на вялікі жаль, мы адрозніваемся ад латышоў, ад эстонцаў, нават ад літоўцаў. Трэба ведаць песні, конечно, трэба ведаць і народныя. Быў я на з'ездзе Народнага фронту ў Латвіі, 89 год. Заля дзесьці каля 3000 асоб. І пачалі спрэчку. І такую пачалі спрэчку, трэба там галасаваць, што ніяк не могуць прыйсці да агульнай думкі. З розных канцоў залі выступаюць розныя людзі і даюць розныя прапановы. Што робіць старшыня сходу, які праводзіць? Ён бярэ драўляны малаток, стукае і кажа: «Усё, спрэчкі спыняем, спяваем». І ўся заля пачынае спяваць народную латышскую песню. Ну, прытым усе, я назіраў, усе, не было такіх, каб маўчалі. Вот. Праспявалі гэтую песню, праз некалькі мінут яшчэ одну праспявалі. Ну, а цяпер, кажа, вернемся до гэтага пытання. І тут же яго вырашылі. Песня, яна лучыць людзей. Усе гэтыя там спрэчкі, нейкія разыходжанні, яны там на ўзроўні нерваў часам бываюць, ці на ўзроўні эмоцый. А вось нацыянальная песня, яна іх злучыла, она показала, што, слухайце, што мы тут спорым. Тут танкі скора могуць быць расійскія, нам трэба свабоду Латвіі хутчэй атрымаць. А мы тут нешта спорым. І гэтыя словы не былі сказаныя. Проста было сказана: «Давайце праспяваем латышскую народную песню». І гэта іх злучыла. О, так такім чынам я вас і заклікаю, што можа, мы збяромся калі, пагаворым пра нашы гімны, бо гімна у нас каля десятка ёсць, ось, і з 19 стагоддзя ёсць, і гэта цікавая тэма, таксама і для таго, каб мы навучыліся спяваць. Ну так жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Давайце дадзім. Не крычаць.